þannig að við erum í liggjandi butterflygardi og við ætlum að fara í double ankle sweep. Það sem getur oft gerst að félaginn stígur annarri löppin aftur. Þannig að þegar ég að færa hendurnar mína niður til að grípa í ökklana, stígur félaginn aftur. Við fórum yfir það hvernig við getum fengið löppina tilbaka með því að stíga í gólfið og draga löppina til okkar. En núna náum við ekki vegna þess að hún svo þunga á löppinni. Þegar ég stígur gólfið og reyna að toga, þá nægir það ekki. Hún veit hvað að gerast. Þá breyti ég aftur árás. Og í staðinn fyrir að vera að draga löppina til mín, ætla ég að nýta mér stöðuna sem andstæðingurinn í, stíga á mjöðmina og ég að fara að spinna í mjöðmina og ég að fara að taka ökklan og tengja hann við mjöðmina mína. Þannig ég að fara að spinna og draga. Tripod sweep. Ok, aftur. Við erum í butterfly gardi. Við erum að fara í double ankle sweep og félaginn veit alveg hvað í gangi. Hann stígur aftur. Þá förum við að reyna tóan til okkar. Það virkar ekki heldur. Eða við vitum að þetta mun ekki virka og við förum bara beint í mjöðmina. Við spinnum, við tógum og við endum í tókum butterfly guard og endum í tvöfaldri sitandi stöðu. Munurinn á double ankle sweep og tripod sweep að þegar ég klára double ankle sweep þá held ég í báða ökluna. Núna því ég að klára tripod sweepið þá held ég annan öklan, ekki hinn. Og við þurfum líka mun eitt að við ætlum ekki setja löppin okkar hérna fyrir utan. Við þurfum að setja löppin okkar fyrir innan. Við viljum alltaf vera með báða lappinnar okkar fyrir innan, lappinn andstæðingum. Gerum þetta einu sinni enn. Þannig ég kemst í liggjandi butterfly guard, ég ætla að fara í double ankle sweep, andstæðingur og stígu tilbaka. Ég stíg á mjöðmina, butterfly sweep og ég set löppinu mínu fyrir innan. Ok, tjekkjum þessu á þreymur, 1, 2.